Ngiyakusindisa izimvu zami, azisayikuba yimpango. Ngiyakusindisa izimvu zami, thus said the Lord. This is the Lord speaking, bazalwane. Hallelujah. This is the word he gave me on Wednesday and said, in this house I should declare this word. Ilona zwi anginikezile uNkulunkulu wathi angimemezele kulendlu. Thus said the Lord. Isho njalo inkosi. Amen. Yes, ma'am. Ngahlulele phakathi kwezimvu nezimvu. Ngahlulele? Phakathi kwani? The Lord will judge uNkulunkulu uzokwahlulela among sheep and sheep. phakathi kwezimvu nezimvu. Other ones will become a prey. Other ones will be preserved. Ezinye zizogcinywa, ezinye ziyakudliwa. But the Lord is saying unto us, Kodwa uNkulunkulu uthi kithi, I will preserve my own. Ngizobagcina bangabami. Yes, ma'am. Ngiyakumisa umalusi phezukwazo azaluse. Inceku yami uDavide uyakuzalusa abe ngumalusi wazo. Mina Jehova ngiyakuba nguNkulunkulu wazo. Okay. In this time, there was no David anymore. Kulesa sikhathi uDavide wayengasekho. Are we together, bazalwane? David was already long gone. uDavide wayesehambile. But now, which means God is saying, I'm going to bring a shepherd with a character or with the abilities of David. Okusho ukuthi uNkulunkulu uthi wayezovusa omunye weinceku efana naye uDavide. Who will fight for the sheep, Ozolwela izimvu, defend them, azilwele, protect them. Ayivikele. Now, this is not just a man, Akuyena nje umuntu lona, but it is the spirit kodwa umoya of a man. Wendoda. Are we still together? Last week we saw Joshua doing what Moses was doing, Sibonile ngesonto elidlule uJoshua enza lokho okwenziwa uMose. Not because Joshua was able, Hayi ngoba wayekwazi, but it was the spirit of Joshua. Kodwa kwakuwumoya It was the spirit of kaMoses Moses operating in Joshua's life. Usebenza empilweni kaJoshua. Are we still together? So this is what the Lord is declaring unto us, Ilokhu uNkulunkulu akumemezayo phezukwethu that He will protect this house. Ukuthi uNkulunkulu uzoyivikela lendlu. God says He will protect this house. Uthi uza kuyivikela lendlu. He will preserve the sheep among the sheep. Uzogcina izimvu ezimvini. Yes, ma'am. Mina Jehova ngiyakuba uNkulunkulu wazo. Inceku yami uDavide ibe yisikhulu phakathi kwazo. Mina Jehova ngikhulumile. This is what the Lord is saying. Shepherds are not God, Omalusi akubona oNkulunkulu. But shepherds, they play their role Kodwa omalusi badlala indima yabo to give direction, ukuthi banikeze indlela, to lead to the green pastures, ukuthi baholele emadlelweni ahlaza, and to protect. Nokuthi bavikele. This is what the Lord is saying unto us. Ilokho uNkulunkulu akushoyo And kithi. He is releasing the grace and the spirit of David And udedele umusa nomoya kaDavide. David gave his life to the bear. uDavide wanikela impilo yakhe kuyibhele And to the lion. Nasebhubesini. When the lion wanted to kill the sheep, Ngalesikhathi ibhubesi lalifuna ukubulala imvu, and David came between the two of them, uDavide wangena phakathi kwazo. He fought Walwa for the sheep. Elwela imvu. This is what the Lord is raising in these days. Yilokho uNkulunkulu akuvusayo kulezi He's nsuku. bringing that spirit where the shepherds are not going to be greater than the sheep. Uletha lowo moya lapho abelusi abangeke baze babe bakhulu phezu kwezimvu. But they will be the defender. Kodwa bazobalwela. But they will be the protector. Kodwa bazobavikela. They will not be the dictators. Angeke baze bakhombe indlela. And this is what the Lord is saying unto us. Ilokho uNkulunkulu akushoyo kithi. Let us be sheep Asibe yizimvu so that we may enjoy the abilities of the shepherds ukuze sikwazi ukudla izithelo zabelusi. And what the Lord, it's so painful for the shepherd when he's leading the sheep and the other sheep are going the other way. Kubhlungu uma umalusi ehola izimvu ezinye ziphuma eceleni. You must be a sheep, not a goat. Faneke ube yimvu hayi imbuzi. Because goats, they jump around. Ngoba imbuzi zihamba igxumagxuma. They don't want to be led. Azifuni ukuholwa. They don't want even to be protected. Azifuni nanokuvikelwa. But the Lord is saying, "I am restoring this order in the house of God." Kodwa uNkulunkulu uthi ubuyisela lokhu endlini yakhe. And those who will submit in the ways of the sheep Laba abazothoba njengalokhu izimvu zenza and to the leading of the shepherd, nokuthi baholwe ngumalusi they shall benefit. Bazokudla. I said, they shall benefit. Kukhona They bazokuzuza. will not need to protect themselves. Angeke baze bafuna ukuyivikela They will bona. not need to worry about where will I go to get rivers. Ngeke kuze kudingeke ukuthi bazibuze ukuthi faneke bayephi ukuthola imfula. But they shall find themselves drinking waters. Kodwa bazoyithola bephuza They shall find amanzi. themselves enjoying the green pastures. Bazoyithola besemadlelweni ahlaza. And they will enjoy the protection. Bazokuthokozela ukuvikelwa. Read on. If it's a bit here. Verse 25. Ngiyakwenza nazo isivumelwano sokuthula. Ngiqede izilwane ezimbi ezweni. Praise the Lord. Amen. Uthi ngiyokwenza I will make a covenant of peace. Ngizokwenza isivumelwano sokuthula. So when God is giving you peace, Uma uNkulunkulu ekunika ukuthula, he will maintain the peace. Uzokugcina lokho kuthula. And they will cast away the beast in your field. And uzosusa lokho kubi okungakuwe. The beasts that are looking for you. Izilo. Izilo lezi ezikufunayo. The beast that are devouring other sheep Izilo lezi ezidla ezinye izimbuzi. will not. Izimbuzi. Izimvu. Thank you. Such beast will not have a problem with you. Angeke zibe nankinga Why? nawe. Because God says, "I will make a covenant of peace." Ngoba uthi uyakwenza isivumelwano You sokuthula. will walk in the most dangerous places, Uzohamba ey'ndaweni ey'nobungozi kakhulu. but the beast will not devour you. Kodwa ngeke kube nabungozi okuzosondela I said, the kuwe. beast will not devour you. Izilo ngeke zize zikudle Though you'll wena. be walking in the dangerous places, Noma ngabe uhamba endaweni enobungozi because you kangakanani. are enjoying the covenant of peace. Ngoba ujabulela isivumelwano The covenant sokuthula. of peace the Lord is able to make even with the beast. Isivumelwano sokuthula uNkulunkulu ukwazi ukusenza nakwizilo. Are you getting this? Hallelujah. You'll understand when Daniel was in a lion's den. Uzoqonda ngalesikhathi uDaniel esemphandwini weingonyama. Are we together, bazalwane? Daniel, God has made a covenant with the lions. uNkulunkulu wenza isivumelwano namabhubesi. And they throw Daniel in the lion den. Bamphosa uDaniel emphandwini. And the beasts were in the den. And ingonyama ezayiphakathi Did not touch him. Azange zimthinte. Did not touch even his clothes. Azange thinte ngisho ingubo This is what the yakhe. Lord is saying to the church today. Yilokho uNkulunkulu akushoyo I said, this is ebandleni. what the Lord is saying to the church today. Yilokho uNkulunkulu akushoyo This is what the ebandleni Lord is namhlanje. saying to the church today. Yilokho uJehova akushoyo I am ebandleni making a namhlanje. covenant of peace Ngenza isivumelwano with sokuthula the beast of the field, uma. With the beast of the field, Nezilo zamahlathi Zasendle. Zasendle. And they will not touch you. Angeke zize zikuthinte. Seeing you, they will see you. Amen. I say, seeing you, they will see you, but they will lose appetite. Angeke baze bafune ukudla. Seeing you, they will see you, Ukubona and they will bazokubona. Know that you are a human. And bazobona ukuthi You're ungumuntu. supposed to be eaten, Fanele ngabe uyadliwa. But they will not crush you. Kodwa ngeke zize yikudle. They will forget Bazokhohlwa that you are a prey to them. Ukuthi wena uyinyama kubo. This is what the Spirit of the Lord was saying to me. Usho njalo umoya kaNkuluNkulu kimi. Just minding my business, seeking his face on Wednesday. Ngiyihlalele nje ngiyikhulekela. And he said, "This is the word. Wathi nanti izwi. Get ready Zilungiselele. And let the church know Ibandla malazi that it is our high time of protection." ukuthi isikhathi sethu sokuvikelwa. It's our high time of protection. Isikhathi sethu sokuvikelwa. Read on. Ngiyakwenza nazo izivumelwano sokuthula. Ngiqede izilwane ezimbi ezweni. Zihlale zilondekile ehlane. Zilale emahlathini. Ngiyakuzenza zona nezindawo ezizungeza intaba yami zibe yisibusiso. Oh, the animals, the wild beasts, they shall become what? Izilwane zasendle ziyakuba Are you isibusiso. Hearing me, bathandekayo? These hills and this forest shall become a blessing. Lezi ntaba namahlathi kuyakuba isibusiso. I pray you may receive this in your spirit. Ngiyathandaza ukuthi ukwamukele lokho That emoyeni wakho. whatsoever is been chasing you, Ukuthi noma ngabe yini it ebikujaha shall become a blessing to you. iyakuba isibusiso kuwe. Are you getting this? Amen. The beast of the field, Izilwane zasendle they shall be a blessing to you. Ziyakuba isibusiso The kuwe. Mountains that are surrounding you, Iy'ntaba they shall ezikuzungezile become a blessing to you. ziyakuba isibusiso The kuwe. people who are accusing you, Abantu ade the people who bekumangalela, are fighting you, abantu ade people bekulwisa, who are trying to pull you down, abantu abazama they ukukucindezela shall phansi become your blessing. baza kuba isibusiso kuwe. Whatsoever is been chasing you Noma yini engabe will ibikujaha run for you. izokulandela. Whatsoever been chasing you Noma ngabe yini will ebikujaha become a blessing unto iyakuba you. isibusiso kuwe. I'm talking about the bad luck of your family. Ngikhuluma ngamabhadi omndeni I'm saying wakho. The bad luck of the family. Ngithi amabhadi omndeni They shall wakho become your blessing in the name of ayakuba Jesus. isibusiso ngegama People, they will likaJesu. wonder, Abantu how is bayakuyibuza this one making it ukuthi now? wenza kanjani How manje. is this one making it Ukuthi now? wenza kanjani How is manje. this one succeeding now? Uphumelela kanjani For there is no manje. One in this family who's making it. Ngoba kekho kulo mndeni But because ophumelelayo. of just that, Kodwa ngenxa the yalokho Lord say, "I am lifting you up." uNkulunkulu uthi ngiyakuphakamisa. Whatsoever is been hunting you Noma ngabe yini ebikulandela shall become your blessing. iyakuba isibusiso. Jesus. Thank you, Lord. When you open your eyes Uma uvula amehlo akho and you check, these are the hills, ubuke nazi intaba this is the forest, leli ihlathi here are the beasts. Nazi izilo. Those beasts will become your defense. Lezo zilo izona eziyakukulwela. Whatsoever is supposed to be attacking you Noma ngabe yini engabe will iyakuhlasela come and find the beast. Izoza ithole And izilo those beasts will fight for you. And zizokulwela. That's how they become your blessing. Zizoba isibusiso Because kanjalo they become your defense. ngoba ziza kukulwela. Abanye abathakathi, they will talk one to another Bazokhuluma bathakatha and omunye say, "Don't try komunye this one. bathi ungamzami He's a lona big witch." ngoba uwumthakathi omkhulu. Whosoever is trying to bewitch her Noma ngabe ubani ozama find ukumthakatha themselves. In Bayithola trouble. besenkingeni. Because the Lord is making your witches Ngoba uNkulunkulu wenza to abathakathi speak to the bakho other witches ukuthi bakhulume kwabanye that you are troublesome. ukuthi wena uyinkinga. And automatically, they Kuyazenzakalela become your blessing. Babe yisibusiso sakho. You'll be blessed by your haters. Uzobusiswa I say, abazondayo. Abundant Life Global Ministries, it is your time to be loved and be blessed Isikhathi sakho sokuthandwa nokubusiswa by your haters. Those who hate you, abakuzondayo they shall become your blessers. bazokuba I isibusiso said they kuwe. will bless you today Ibona in bazokubusisa the name of Jesus. ngegama likaJesu. Hallelujah. I pray that you may receive this. Ngiyathandaza ukuba ukwamukele lokhu. Not just receive it as a preaching. Hayi ukuthi ukwamukele njengento encane. Preaching. I'm not Njengentshumayelo. preaching here. Angishumayeli I am lana. declaring what the Lord said to me. Ngimemezela lokhu uJehova kukhulumile. And he said, "A small family, Uthe lo mndeni I shall omncane make you a nation." uzokwenza isizwe. As little as you are, Noma ngabe kuthiwa nibancane as small as kangakanani. you are. Noma kuthiwa nibancane And he said, "You kangakanani. shall become a nation." Uthe niyakuba Your isizwe. voice shall be heard. Izwi lakho Your liyakuzwakala. voice shall be recognized. Izwi lakho In the liyakuzwiwa. marketplace, they shall know you. Emsebenzini bayakwazi. In the marketplace, they shall know you. Kwezezimakethe In the bayakwazi. political realm, they shall know you. Kwesopolitiki In the bayakwazi. academical spheres, they will know you. Ey'fundweni That the bayakwazi. Lord is saying, Usho njalo uNkulunkulu. Thank you, Jesus. the hills, Iy'ntaba, the forest, amahlathi, the beast of the field, izilo zasendle they shall be your blessing. ziyakuba isibusiso kuwe. I don't know whether I'm excited about this. Angazi noma uyakujabulela yini lokho. No, myself, I don't know whether I'm excited about this. But I just got myself in a space Ngizibone ngiba sendaweni where I'm wondering la ngizibuza khona. and say, "Lord, I'm waiting." Ngithi Nkosi ngilindile. I am waiting. Ngilindile. I am waiting. Ngilindile. When you are in that space whereby you say, "I am waiting Uyabona uma ukuleyo ndawo la uthi khona to ngilindile. see my enemies becoming my blesser." Ukubona izitha zami kuba izona ezingibusisayo. Hallelujah. To see mountains Ukubona iy'ntaba releasing blessings. zidedele ibusiso. This word "mountain", Leli gama elithi iy'ntaba it represents the stumbling block. Limele ingqinamba. You can't just climb the mountain Awukwazi or you ukuthi can't just walk the mountain up. Awukwazi ukuthi umane uyigibele nje It's given intaba. a word Fanele kuyinikeza igama that it's a climbing. ukuthi uyagibela. So climbing is not nice. Ukugibela kukho mnandi. It's strenuous. Kuqeda amandla. But God is saying Kodwa uNkulunkulu uthi they shall become bazakuba a blessing to me. isibusiso I will be blessed ngizobusiseka and you will be and blessed. nawe uzobusiseka. Even in the time of climbing up. Nangalesikhathi kufanele ngabe Oh, uyanyuka say, khona. don't worry. In the time of climbing up, Ungakhathazeki mekufanele you ngabe will not uyanyuka. climb under the strain, Ngeke uze ukhuphuke ugqilazekile. but you'll be benefiting. Kodwa uzobudla You'll iy'thelo. be enjoying. Uzobe You'll be uthokoza. knowing Uzobe that my uwazi blessing is coming here. ukuthi isibusiso sami sivela lana. Read on, read on, read on. Just few minutes now, we are going to sit down. I know you want to be preached to. Ngiyakuzenza zona nezindawo ezizungeza intaba yami zibe isibusiso. Ngehlise imvula ngesikhathi sayo. Ibe Ehliseni. Imvula Imvula ngani? Ngesikhathi sayo. In a set time, the Lord will release rain. Amen. And rain is always a symbol of what? Blessing and Imvula imele izibusiso. Abundance. Into echichimayo. It's standing for a promise. Imele isithembiso. That even now your crops, while are growing, Ukuthi noma ngabe izitshalo zakho ziyakhula, surely you will have the harvest. Kodwa ekugcineni uzakuvuna. Ah, come on, Zion. I'm speaking to those who are tired, Ngikhuluma nalaba abakhathele. Who are saying, "I've been laboring, Athi ngisengizame kakhulu I've been ngisebenza. Plowing, Sengitshalile. There is no hope." Alikho ithemba. The Lord saying, "I will release rain." Uthi uNkulunkulu ngizonisela He saying, "I will imvula. Release rain." Uthi ngizakunisela imvula. When the rain comes down, Uma kwehla imvula, you shall know uzokwazi that surely my harvest is on the way. Ukuthi ukuvuna kwami My harvest sekuseduze. Is on the way. Ukuthi ukuvuna kwami kusendleleni. Yes, ma'am. Read on. Ngehlise imvula ngesikhathi sayo ibe yizihlambi zezibusiso. Oh, my. Umuthi osendle uyakuthela izithelo zawo. Are you getting this? Imithi esendle Amen. Iyokuthela iy'thelo. And then those fruits Lezo ithelo lezo from the wild tree avela endle shall be your harvest. Kuyakuba zithelo zakho. No. Listen, Bazanon. Listen. He's not just talking about now Akakhulumi ngemanje the fruit ithelo from your garden. Lezi ezisengadini yakho. Because those fruits, Ngoba lezo ithelo you are the one who have planted them. Uwena oyitshalile. But the trees in the forest, Kodwa ihlahla you eyisendle did not work. Awuzange usebenze. Ha, bazalwane, uzovuna la ungatshalanga khona. Oh my, this is our season Isikhathi of sethu getting the lesi, harvest. Ukuthi sithole Even where we did ithelo. not plant, Nala singatshalanga where we did khona. not water, Nala singachelelanga the trees khona. that you never tended. Izihlahla singayitshalanga. The Lord told me this is the season. uNkulunkulu uthe yiso lesi sikhathi. Thank you, Jesus. This is the season. Yiso lesi sikhathi. And times like this, Ezikhathini ezinjena I love them the most ngiyayithanda kakhulu because they just need you just to walk with the Lord ngoba zidinga nje ukuthi uhambe noNkulunkulu and hear the voice of the shepherd. Uzwe iphimbo likamalusi. And our shepherd now is our Holy Spirit And umalusi wethu umoya who ongcwele dwells in us, ohlala kithi who's upon us, ophezu who kwethu speaks inside of us. Okhuluma kithi When you say turn ngaphakathi. here, you turn. Methi jika la uyajika. We are in this season Sikulesi sikhathi where the field, the trees la izihlahla from the wilderness, zasendle Makasalabadaya, the trees izihlahla that you never tender, esingazange siyitshale that we never water, esingazange siyichelele will release zizodedela your fruit. izithelo zakho. They will release your fruit. Ziyakudedela izithelo zakho. As they interchange with seasons, Ngoba kushintsha ama season inkathi you shall not lack fruit. Angeke ungabi nawo ama fruit izithelo. Yes, ma'am. Verse 27. Umuthi osendle uyakuthela izithelo zawo. Umhlabathi uthele ukudla kwawo. Zihlale zilondekile ezweni lazo. Zazi ukuthi nginguJehova. Lapho sengaphulile izikeyi zejoka lazo, ngazophula esandleni salabo ezenziwa izikhonzi yibo. Azisayi kuba yimpango yabezizwe. My goodness. Nesilwane somhlaba asiyukuzidla. Kepha ziyakuhlala zilondekile. Zingesatshiswa muntu. Hey. Ngiyakuzivusela insimu edumileyo. My God. Azisayi kususwa yindlala ezweni. Zingasalithwali ihlazo labezizwe. Ziyakwazi ukuthi mina Jehova uNkulunkulu wazo nginazo nokuthi zona indlu yakwaIsrayeli zingabantu bami. Hey. Isho inkosi uJehova. 31. Nina niyizimvu zami. 31 again. Nina niyizimvu zami. Hayibo bazalwane, the Lord is speaking to us. Read it again. Nina niyizimvu zami. Are you getting this? You are my flock. Nina niyizimvu You are zami. My flock. Nina niyizimvu So zami. if we are the flock of our God, Uma uyimvu kaNkulunkulu, you don't have to worry about the pasture akufanele uyikhathaze because the ngamadlelo Lord is your shepherd. ngoba uNkulunkulu umalusi wakho. You are my flock, Nina niyizimvu zami, flock of my pasture. Izimvu zedlelo lami. Bazalwane, the sheep, they don't make pastures. Izimvu azizenzeli amadlelo. Sheep, they do not take themselves to the pastures. Aziyisi emadlelweni. Sheep do not prepare pastures, Izimvu aziwalungisa amadlelo, but sheep, they belong. Kodwa ziba lapho. They belong to the owner. Zinomnikazi When the wazo. Lord say, "You are my flock, uNkulunkulu methi nina nizimvu zami, flock of my pasture," izimvu zedlelo lami, even when the pasture is going dry, noma ngabe idlelo liyoma, but you belong to Him, kodwa ungowakhe. He will see what to do about the pastures. Uzobona ukuthi wenze njani Can I ngamadlelo. have people in this house who refuse to worry? Bakhona yini abantu Can I have people in abanqabayo? this house who refuse to be worried? Bakhona yini abantu kule And say, abakhathazeka? I am a sheep. Abathi mina I ngiyimvu, belong to Him. I ngingowakhe, belong to Him. ngingowakhe. He is my protector. Uyena umvikeli He is wami. my provider. Uyena ongondlayo. He is my defender. Uyena ongilwelayo. While others are trying to make it, Ngenkathi abanye bezama ukuphumelela, I just walk like a sheep. Ngihamba nje njengemvu. Lapha ngiholela khona, lapha ngihole. Come on. Lapha ngiholela khona ngomsa wakhe, umsa wakhe ngomlandela la engiholela, la la. Will you lift up your voice and rededicate your life unto Him? Soheteni makosuyanda. Shalele mando suyabanda. Lekimusa. Solemayando sandela. Come on, lift up your voice. Appreciate and receive this word. Sohote kemusuya. Sehete nikosuya. Seheti masuya. Seyamusaya. Effect. Shalusaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Suhande heli suya. Nakra zedeki suyanda. Shane hene masuya. Lakadesha teniando. We bless you, Lord. Thank you for your word. Thank you for your anointing. Thank you for your presence. Thank you for direction. Thank you for reassuring us today. Thank you, Lord. Basakataka salamaya. Sure. Lead me, Lord, lead me. Oh, yeah. Lion King. Oh! Omsawake. Omsawake. Lion King. Ole lakhona Lion King. Ole. Lion King. Ole. Omsawa. Come on, let's put our hands together for Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Let's take our seats. Praise the Lord. Angibambeke my pulpit manners. Good morning, everyone.